Bien, entonces, vamos a ver aquí. Estas son las letras del abecedario. Las letras del abecedario. Entonces, para aprender a leer, hay que aprenderse las letras y hay que aprender su sonido, cómo suenan. Si no aprendemos cómo suenan y cómo se llaman, es difícil aprender a leer. Entonces yo le voy a preguntar, a ver, ¿cuál es esta? ¿Y suena? Muy bien. Bien, entonces esta es la letra B. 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 La B suena, escucha cómo suena. Y esta es la letra C. C. ¿Qué letra es esta? ¿Qué letra es esta? C. Y la C suena. ¿El qué? Sí, esa es de Alan. La A de Alan. Entonces vamos ahora con la letra C, que suena y también suena. Esta es la letra D. ¿Cuál es esta? D. Suena D, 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 D. Y esta. ¿Cuál es esta? A. E. E. ¿Cómo suena? ¿Cómo suena? Muy bien. Guían permiso. ¿Y esta? ¿Cómo se llama? ¿Y cómo suena la F? Muy bien. ¿Suena? ¿Suena? ¿Y esta? Muy bien, suena. Y esta es la letra G. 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 ¿Y suena? ¿Y esta? No suena, porque ella es. Y se llama H. Se llama. ¿Y esta? ¿Y de quién? De Ian. ¿Y cómo suena la I? ¿Y esta? De John. ¿Y cómo se llama? J. ¿Cómo se llama? ¿Y cómo suena? Muy bien. ¿Y esta? K. De Camila. Como el gallo que hace kikiriki. Sí. ¿Esa es la de tu mami? Oh, mira. ¿Cómo se llama esta? L. ¿Y cómo suena la L? ¿Cómo suena? La L suena. Muy bien. ¿Y esta? ¿Cuál es esta? ¿Y cómo suena la M? ¿Y esta? Espera, cuando llegue el momento, porque no hemos terminado. ¿Cuál es esta? Ian, siéntate, Ian. ¿Cuál es esta? N. ¿Y cómo suena la N? La letra de Nicole, y de Nasli, y de Nilda. No, la de Tía Dairi es esta. Ajá. ¿Y cómo suena? Ok, pero ahora quiero saber cómo suena la N. Muy bien, Owen. ¿Suena? Ya veo, pero ¿cómo suena la N? Muy
muy bien. ¿Y esta? Oh, ¿y cómo suena? Oh, ¿esa es la O? ¿De quién? De Owen. Ok. Uy, voy con esta. Con esta. Voy con esta. ¿Cuál es esta? Siéntate, Ian. ¿Cuál es esta? P. ¿Cuál es esta? P. P. Espérenme. Así. La P suena. Y esta es la Q. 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 ¿Suena? ¿Y esta? ¿Cuál es esta? De Raiden. R de Raiden y R de Rocío. ¿Y cómo suena la R? ¿Y esta? ¿Esa de quién? De Sael. ¿Y cómo se llama? ¿Cómo se llama? Primero, ¿cómo se llama esa letra? S. ¿Y suena? ¿Y cómo suena? ¿Suena? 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 ¿Y esta? T. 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 ¿Y suena? ¿Cómo suena? Esta se llama T. Se llama T. ¿Y esta? Esta. Esta. ¿Y cómo suena la U? ¿Y esta? ¿Cómo se llama? V. De Valerie. ¿Y cómo suena? ¿Y esta? M. W. De Winasty. Escuchen. Esta es W. Con W escribimos Winasty. Y suena. ¿Saben cómo suena? ¿Cómo suena? La W no suena. Suena parecida a la U. ¿Ok? Ok. Ahora voy aquí. ¿Cómo se llama? ¿Y cómo suena? Esta es la letra X. Esta es la letra X. ¿Y cómo suena? ¿Y esta? ¿Cómo se llama? Y. Muy bien, Januel. Se llama Y. Y suena de Januel. Esa es la Y de Januel. ¿Y esta? Z. De Zoe. Muy bien. Y suena como durmiendo, ¿tú crees? Ah, sí. Sí, ok. Ajá. Entonces la Z suena parecida a la S. Tienen un gran parecido. Sí. Se parece a esta y a esta. Tienen un parecido en el sonido. Estas tres. La C, la S y la Z.
Entonces, estas letras, solamente la que ustedes tienen que reforzar es la T, que se les olvidó. Esta se llama, ¿y cómo suena?